Rabindranath Tagore, l'offrande lyrique. Poème 36 à 42. Ceci est ma prière vers toi, mon Seigneur. Frappe, frappe à la racine cette ladrerie dans mon cœur. Donne-moi la force de supporter légèrement mes chagrins et mes joies. Donne-moi la force de rendre mon amour abondant en service. Donne-moi la force de ne jamais désavouer le pauvre, ni plier le genou devant le pouvoir insolent. Donne-moi la force d'élever mon esprit loin, au-dessus des futilités quotidiennes. Et donne-moi la force de soumettre ma force à ta volonté avec amour. Je croyais que mon voyage touchait à sa fin, ayant atteint l'extrême limite de mon pouvoir, que le sentier devant moi s'arrêtait, que mes provisions étaient épuisées et que le temps était venu de prendre retraite dans une silencieuse obscurité. Mais je découvre que ta volonté ne connaît pas de fin en moi, et quand les vieilles paroles expirent sur la langue, de nouvelles mélodies jaillissent du cœur. Et là où les vieilles pistes sont perdues, une nouvelle contrée se découvre avec ses merveilles. C'est toi que je veux, toi seul, que mon cœur le répète sans cesse. Tous les désirs qui me distraient jour et nuit sont faux et vides jusqu'au cœur. Comme la nuit garde cachée dans son ombre l'exigence de la lumière, ainsi de même, dans le fond de mon inconscience, retentit le cri « C'est toi que je veux, toi seul ». Comme la tempête encore aspire à sa fin dans la paix lorsqu'elle bondit contre la paix de toute sa force, ainsi de même ma rébellion bondit contre ton amour et s'écrie « C'est toi que je veux, toi seul ». Quand le cœur est dur et desséché, descends sur moi dans une averse de clémence. Quand la vie a perdu sa grâce, viens à moi dans une explosion de chant. Quand l'œuvre de tumulte élève de toutes parts son vacarme, m'excluant d'au-delà, viens à moi, Seigneur du silence, avec ta paix et ton repos. Quand mon cœur misérable gît captif, tapi dans un coin, enfonce la porte, mon roi, et viens dans le cérémonial d'un roi. Quand le désir aveugle mon esprit avec son mirage et sa poudre, toi, saint unique,
toi vigilant, viens dans ton éclair et ta foudre. Il n'a pas plu depuis des jours et des jours, ô mon Dieu, dans mon cœur aride. L'horizon est férocement nu, pas la plus fine ombre de nuage, pas la plus petite allusion à quelque fraîche, distante averse. Envoie ton orage en courroux, sombre et chargé de mort, si tel est ton désir, et à coups d'éclair, sillonne le ciel de part en part. Mais rappelle à toi, Seigneur, rappelle à toi cette affreuse chaleur, perçante et cruelle, qui pénètre sans bruit dans mon cœur, et y dessèche tout espoir. Du haut de ton ciel, incline vers nous le nuage de grâce, semblable au regard plein de larmes de la mer, le jour du courroux paternel. Où te tiens-tu donc derrière eux tous, mon amant, te cachant dans l'ombre? Ils te bousculent en passant sur la route poudreuse et ne tiennent nul compte de toi. J'use ici de pénibles heures à étaler pour toi mes offrandes, mais ceux qui passent enlèvent mes fleurs une à une, et ma corbeille est bientôt vide. Le temps du matin est passé, et le midi. Dans l'ombre du soir, mes yeux sont chargés de sommeil. Ceux qui rentrent chez eux me dévisagent, et leur sourire m'emplit de honte. Je suis assise, pareille à la jeune pauvresse, ramenant le pan de ma robe sur mon visage. Et quand ils me demandent qu'est-ce que je veux, je baisse les yeux sans répondre. Oh, comment en vérité pourrais-je leur dire que c'est toi que j'attends et que tu m'as promis de venir? Comment par pudeur leur avouerais-je que j'ai pris cette pauvreté pour douaire? Ah, j'étreins cet orgueil dans le secret de mon cœur. Je suis assise dans l'herbe et contemple le ciel et rêve à la soudaine splendeur de ta venue, tout en flammes, des ailes d'or battant autour de ton char. Et eux sur le bord de la route, bouche bée, à te voir descendre de ton siège, me ramasser dans la poussière et asseoir à ton côté cette pauvre fille en haillons, de honte et d'orgueil, toute tremblante comme une liane dans la brise d'été. Mais le temps coule et je n'entends toujours pas le bruit de la roue de ton char. Des processions nombreuses passent, menant grand train et dans une rumeur de gloire. N'y a-t-il donc que toi qui t'obstines à rester dans l'ombre et derrière eux tous? N'y a-t-il donc que moi qui m'obstine à t'attendre, à pleurer, à fatiguer mon cœur de vain espoir? Au petit matin, un bruissement a dit que nous allions nous embarquer, toi seulement et moi, et qu'aucune âme au monde, jamais, ne saurait rien de notre pèlerinage, sans fin ni but. Sur cet océan sans rivage,
à ton muet sourire attentif, mes chants s'enfleuraient en mélodie libre comme les vagues, libre de l'entrave des paroles. N'est-il pas temps encore? Que reste-t-il à faire ici? Vois, le soir est descendu sur la plage, et dans la défaillante lumière, l'oiseau de mer revole vers son nid. N'est-il pas temps de lever l'ancre? Que notre barque, avec la dernière lueur du couchant, s'évanouisse enfin dans la nuit.